Assalamualaikum. Jadi kembali kita ke 6 of July. Jadi video kita kali ini adalah mereview siri Marvel Studios, iaitu Miss Marvel untuk episod 2. Jadi untuk episod 2 ni macam aku dah expect aku dah expect tadi tengah-tengah tiba-tiba kita dibagi macam suspend punya situation sampai habis. Sebab aku sangka episod 2 ni santai-santai, masih lagi pengenalan watak kan. Tapi sebab kita sudah ditinggalkan dengan cliffhanger ataupun post credit di episod pertama. Jadi memang dorang akan muncul juga untuk episod 2 ni. Dorang muncul dalam episod 2. Jadi cerita ni di mana si Kamalahan berlatih menggunakan kuasanya. Lepas tu dijumpa dengan seorang lelaki nama Kamran ni nanti aku cerita hujung-hujung lah. Tapi dia di hujung je baru expose. Jadi untuk awal-awal ni dia macam okey sudah dengan mamaknya. Dia sudah minta maaf dengan mamaknya. Lepas tu abangnya ada tunang atau tunang ke bini atau sekawin ataupun masih ceweknya kah? Si abang ini Amri kah namanya? Nama abangnya lupa sudah aku. Ada scene lagi di mana orang di masjid solat maghrib ke solat asar. Di maghrib dia dengan si kawannya ni yang satu yang bertudung ni pergi masjid lagi, sekali balik masjid kasut kawannya hilang. Jadi itu kira benda ni macam setengah negara adalah setengah negara memang benda tu benda kasut atau selipar hilang ni memang benda yang terjadi, semua negara terjadi, mana-mana masjid pun memang akan terjadi. Dan lagi pun dia salah juga, dia pakai Nike Jordan, jadi memang patutlah hilang kasutnya. Itu scene-nya pun masjid bukannya, kau bukan tengok daripada dia macam takbir ikram pertama, dia macam sujud tet akhir jam rakaat terakhir sudah dia punya scene. Jadi bukan jadi start dari awal yang dimana lagi yang macam di dining room di mana si Kamala makan dan ada cewek abangnya ni dan makan, dia terus cerita tiba-tiba pun macam dia berpindah ke dalam dimensi lain. Terus dia pingsan, lalu abangnya bacakan ayat kursi. Itu pun memang di situ kita nampak memang betapa alimnya abangnya di sini. Dan si Kamran ni macam suspicious sikit. Di restoran tak terkejut. Dia bilang Kingo. Terus macam ada satu lelaki di cermin tu kan. Terus macam ganggam Kingo je nampak di cermin. Mukanya macam bentuk muka tu macam mau mirip je lah, macam mau mirip si Kingo. Tapi blur kan, jadi aku ulang 2-3 kali baru aku nak bukan si Kingo. Tapi macam bentuk mukanya tu sama kalau macam sekali pandang pertama. Jadi situ aku takkan si Kingo datang. Kalau si Kingo muncul pun macam logik kalau si Kingo muncul kan. Sebab si Kingo ni pun bukan dia masa si Eternal pula yang terang punya lah tu ambil, bukan ada kan dia kasi balik lagi pergi bumi kan si Kingo. Jadi itu kita dah tahu apa akan jadi. Itu cerita lain Eternal, cerita Miss Marvel. Jadi sampai situ saja macam scene sel tiba-tiba masuk tengah-tengah kita dibagi suspense situation di mana si Zoe yang si Kamala selamatkan tu. Aku rasa si Zoe tahu si Kamala tu, tapi dia macam putar egonya tekan, dia macam riak sikit, nak mau orang tahu. Sebab bila dia ditahan sama kan, kau tahu lah dia polis tu kan, macam si Peter Parker pun dia umpannya sampai mengaku si Peter kan si Ned dia umpan sampai mengaku, sampai sedangkan dia bilang macam mana kau tahu kan, serius yang polis bilang macam mana kau tahu saya mana di sana, kau asyik dekat ya, jadi kau ni rakan Spiderman lah kan. Dia begitu je umpan si Zoe. Dia bilang, kau ni yang buat yang TikTok jagung-jagung ni kan? No. Dia buat umpan. Dia tanya, dia di mana? Ini perempuan ni yang selamatkan kau ni orang mana? Jadi dia umpan, dia bilang benua je. Lepas dia bilang Asia Tenggara, Asia Pasifik kah? East Asia kah apa dia bilang? Terus yang kedua si Zoe, aku rasa si Zoe tahu si Kamala, tapi dia macam begitu ego kan. Jadi diorang pun cuba untuk serbu masjid, kos-kosan masjid. Jadi diorang ni si Kamala ni satu keluarga macam di belakang masjid ni terus macam debutan perayaan raya, sambutan raya.
raya pertama kan, hari kedua sudah orang sambut di macam-macam besar tamu lah di belakang masjid. Orang sambut, jadi macam ada budak-budak bongok nih. Budak ni bongok berselfie di ujung-ujung tingkap. Itu benda tu bahaya kan. Dia pergi berselfie. Dia berselfie, teleponnya jatuh. Mau nak mau langsir dia tarik. Setelah si Kamala nampak, dia pergi pakai baju suitnya balik tu. Dia pergi selamatkan, dia pergi guna kuasanya. Tapi itulah macam bongok je budak tu. Dia sudah tergantung begitu, baru dia mesal. Baru dia cakap apa? Kenapa lah aku pergi panjat? Aku pergi berselfie di ujung-ujung tingkap, tempat yang aku tahu memang bahaya. Jadi memang bongok-bongok je budak tu. Jadi si Kamala macam ada berapa meter lagi untuk selamatkan. Tinggal hulur tangan saja tarik, tapi tiba-tiba pula keluar lagi ilusi atau moyangnya kah? Sampai neneknya pun masa dia telefon, neneknya pun nak mau cakap moyangnya. Sampai makcik-makcik yang kenal yang rapat-rapat lah dengan keluarganya pun cakap yang moyangnya ni penjahat, apa-apa saja dia pegang boleh membunuh orang. Sampai dia pernah bunuh seorang lelaki. Betul-betul kata fitnah. Cerita ni pun macam kita dah tahu kebenaran cerita ni. Jadi lepas tu budak tu hampir jatuh, hampir mati budak, tapi dia sempat selamatkan. Tapi rasa sakit lah sebab patah kaki budak tu. Bukan kaki, aku rasa dia punya buku lali patah. Itu belakang cerita lah. Itu budak memang salahnya lah juga pergi berselfie di ujung tingkap. Jadi si Kamala lari pasal takut, hampir bunuh budak. Seorang budak moyangnya pun hampir bunuh. Jadi aku rasa itu moyangnya lah yang dia selalu menjadi apa? Intimidasi macam selalu muncul di hadapannya dan buat terus dia hilang kawalan. Jadi bila jadi satu lorong bangunan ni, tiba-tiba ada drone. Jadi aku rasa drone yang dorang ambil dari gudang, yang di audisi ni ambil dari gudang untuk yang mana orang bilang, kalau ingat yang sampai the band Far From Home, ada kan Misterio guna drone stuck tu. Aku rasa itu drone dorang guna, dorang ambil balik, dorang rampas drone, dorang bukan bagi balik sama stuck. Dorang macam ambil tu drone, dorang guna tu drone. Macam aku tengok drone yang dorang guna ni di audisi guna ni macam sebiji dengan yang di Far From Home. Jadi aku rasa drone ni di audisi ambil. Lepas tu memang diserbu lah sudah, kiri kanan lorong tu, hujung-hujung jalan masuk keluar tak ada. Tapi sempat dia serang, sempat dia larikan diri, diambil sama kereta si Kamran lah. Yang si Kamran ni rupanya menipu. Rupanya moyangnya masih hidup, moyangnya masih muda. Sebetulnya moyangnya tua daripada neneknya, tapi neneknya tua, moyangnya masih muda. Tapi aku rasa kita dah tahu lah, setakat kita akan labelkan perempuan tu sebagai moyangnya. Dan si Kamran tu anak kepada moyangnya, maksudnya kira atuknya. Jadi si Kamran tu atuknya. Jadi logik lah kalau si Kamran tahu asal-usul keluarganya. Yang dia bilang masa abangnya si Kamala tanya, kau ni dari keluarga mana? Si Kamran bilang dari keluarga begini. Jadi kenapa sering macam English kan? Dia bilang aku nonton Bake Off. Jadi sebenarnya aku gitu gini kan. Jadi aku rasa memang si Kamran ni atuknya, cuma atuk yang jauh lah sikit, kira label-label atuk lah dia. Pasal yang muda ni pun moyangnya, jadi label-label atuk lah. Jadi macam itulah aku rasa memang itu moyangnya lah, masih hidup. Lepas tu mau cakap pasal keturunan sama di audisi ni resis. Keturunan tu pasal si Bruno cek di tape. Dia cek macam itu badannya tu memang ada kuasa sudah, cuma itu gelang itu macam bantu saja. Sama di audisi resis ni sebab macam resis lah, macam lain lah resisnya. Kalau kau resis dengan superhero lah orang bilang, tu orang macam ada dendam sama superhero. Jadi itu saya ada post credit, episode 2 ada post credit. Jadi itu saja kita punya review untuk Miss Marvel episode 2. Siapa yang belum nonton di Disciple of Star. Jadi setiap hari Rabu jam 3 petang. Jadi jumpa di video akan datang. Hey guys, terima kasih kerana sudah menonton, dan yang sudah subscribe terima kasih juga, dan yang belum subscribe sila tekan butang subscribe di bawah tu dan tekan butang lonceng untuk dapat notifikasi video-video baru, dan yang belum like sila like, dan yang belum follow Instagram sila follow Instagram, link ada di description. Itu sahaja, jumpa di video akan datang, bye.